Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 5 tarík September 2025, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Ekkafat Ruáingga ókkolóre bolazuri militarit golar hoiyé UN e. Eir jeneral edde ofisar ókkolóre dóribar hókumnama niyalaibar dorhás goijjé Arjentinar adalotot. Rengunot gór keriya goitté muckilot foijjé Rakháin ókkol. Fura Mongdot moósomor flu biyaram ói elac gorí nofari janor nuksanor Ruáingga gurafuain ókkol. Monglagrit Ruáingga ókkolóre maradóra gorér AA e. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Arakanor rajdán ekkafor Ruáingga fara ókkol ek farattí 30 zonor dóre militari kounsele bolazuri dóri militarit borti gorér, inkar goré dé ítarare maradóra gorí farattí bolazuri duñrai dir buli UN insani hókor boyanot zahir goijjé. Arakanot Ruáingga ókkolóre zur zobordosti gorí militarit golai larái gorá zedde ín baade koumi fozzat goríbolla uddúa estemal goríbar alamot asé buli Thailandot insani hókor talimor tadarot goréiya ekzone hoiyé. Militarir hátottí hári giyé goi dé zaga ókkol wafes kabu gorí faribólla kucíc gorát militari noiya fouj ókkol faibar ahám mamela dé etolla militarir kabut asé dé elaka ókkolot insaniyotor kilaf jurum ókkol aró bicí ói fare dé yíano tadarot goréiya ókkole dekér. Militari kounsele laráir moidan ókkolot militari ókkolor fúañti Ruáingga ókkolóre laráir torbiyot di defarai hámela ókkolor difa gorát estemal gorér. Hás gorí dóro gorí laráir mukabela soledde cókfut defaraibólla ekkafotí Ruáingga ókkolóre militariye bolazuri laráir torbiyot ókkol der, ziínor babote ekkafor maincé yó hoiyé. Septemboror 1 tarík edde 2 taríkor raitot ekkafor Búme Ruáingga mohállattí Ruáingga 50 zon lóti militariye dóri nizai Narikeng farat asé dé elakar militari morkosot nigge goi. Ekkafor militari morkos yíanot Ruáingga camil Rakháin ókkol óite 300 zon lóti dóri nizai militari torbiyot der buli ekkafottí hóbori ekzone midiyare hóbor goijjé. Ekkafot Ruáingga ókkolóre militariye bolazuri dóri nizar goi dé endilla Rakháin ókkolóre yó dóri militarit zama gorér, zere militarire himayot goré dé Rakháin hátiyari dhái ALP yó camil asé. Manúic dóri nizai militariye torbiyot di cókfut laráit laráir modot defaraibar toiyari ókkol gorér buli hoiyé. Torbiyot diya ói giyé goi dé noiya fouj hodunore ekkafor yunibasitir muúntu hifazoti fára góror hañsé moidanot beinna óile hárkot gorá dedde deikké dé maincé hoiyé. Militariye bolazuri dóri foujot borti gorédde etolla ekkafor Ruáingga farar nojuwan hodún doriyar ikkattí but loi neeli zargói dé hóbor ó neillé. Arakanot húrak foóñsi nofare fán militariye sairó dakor rasta ókkol bon gorí felaiyé dé ek bosór lóti óiye dé etolla Ruáingga óite Rakháin edde oinno koum ókkol bicí dukkót fori giyé goi, sá samanor dam 10 guna lóti boçí háito nofai búkke lorháradde manúic ókkol ó bicí asé buli Arakanot samaji modotor ham gorédde ekzone hoiyé. Yián óiye dé DMG edde Western Newsor report. Eir lidar Tun Naing, Doktor Yu Thwe Aung edde hókum doiya ókkol camil asé dé ítarare dóribar hókumnama niyalai dibálla UK t asé dé Ruáingga tonzim BROUK e Arjentinar federal adalotot dorhás diyé buli geilla hailla Septemboror 3 taríkor din elan goijjé. Ei bosóror cúrut Arjentinar adalotottí Bormar militari lidar Min Aung Hlaing camil militarir doóñr doóñr lidar ókkol, ofisar ókkolóre dóribar hókum niyalai diyé. Bicí maincór diyan diya boçí giyé goi dé yían óiye dé Arjentinar adalotottí dóribar hókum niyalai diyé dé yíanot Ruáingga ókkolóre koum hótom karwai gorát Ruáingga ókkol Bangladecót faráiye dé 2017-or ei woktot presidentor zimma loil dé U Htin Kyaw edde decór raidoiya Daw Aung San Suu Kyi re yó camil goijjé dé yían. Arjentinar adalote duniyait Rohingyar foriyadi mukaddimare dec-bidec adaloti karwai gorar adikarore estemal gori mamela goijje de yián osol himmot de wazahat daháiye de. Ehón Rohingyar uore koum hótom gorar tehkik ókkolot AAR dóñr jurum ókkolore adalotor torfottí andekha nogoribálla dorhas goijje. UN Insani Hókor Kaunsilottí Ogostor 29 tarikot niyalai diye de boyanot Rohingya awam ókkolor uore AA ye goredde jurum ókkolor zikir goijje. Arjentinaye decor buniyadi ain kanunor hissa 118 mozin decor baáre ódde jurum ókkolore adaloti karwai gori fare de universal jurisdiction hode dec-bidecor babote adaloti karwai gorar adikarore estemal goredde. Ehón insani nosolor uore goredde jurum ókkol edde Rohingya ókkolor uore goredde jurum ókkolot dec-bidecor adaloti nizamore Venezuela decot estemal gorer. Arjentinare dec-bidecor adaloti karwai ókkolot niyai edde joldi amol gorede dec hísafe mani raikké. Arjentinar adalotot dóribar hókum niyalai dibálla dorhas goijje de yiánor babote AAR jawab faibálla AA torfottí hotá hoiya U Khaing Thu Khare BBC ye sual ókkol gorer buli hoiye. Yián óilde BBC report. Arkanottí Rengun zargói de hás gorí Rakhain koum ókkolore góror girós ókkole gór kereya nodedde etolla dukkót fori giyé goi, góror kereya yó hódor baáre moónga, ére uottí forok suluk ókkol goredde asé buli hoiyé. Arkanor hoilé górwala ókkole gór kereya noder, ossé gór kereya diya foillé yó dui guna dam tuli fela, hodúne foribar dóñr óile yó gór kereya node, ére folana koum óile abadon kereya node de maincé hoiyé. Arkanottí zade Rakhain ókkol bicí icca Dugong Seiken, Tamwe, Chowmyongor ikká gór kereya gorí táke, thiañ foicá borái fare de ítara gór kini loi táke. Militari lobi ókkole yó Rengun foóñse de Rakhain ókkolore nicána banai hámica dóribálla uskai de de endilla naforoti hotá ókkol hoi tonkid gorát táke, zendilla ek woktot Rohingya ókkolore goijjíl. Yián óilde AAMIG r report. Mongdor uttoror Krembrong farattí cúru gorí óiye de mousomi flu biyaram fura farat faraiyéne ehón Mongdor cóorot uddúa óigiyé goi, zere dabair homir zoriya asórafan elaj gorí nofari hodún gura fuain mori giyé goi buli eriyar maincé hoiyé. Mousomi flu ódde ítarattí gaa zor, gaa hafani edde fura gaa hoóñra bic ói zagói de etolla fara de biyaram de yíanolla janor hótorar samna gorá forer. Cóoror uore 2 bosóror nisor Rohingya fuain hodún mousomi flu ói mori giyé goi de asé buli hoiyé. Ehón fura farat biyaram farai awam ókkolor sehétor hótora bicí óiye, militari edde AA r lorair zoriya zorurot foredde eddur dabai durus ókkol ó nofadde etolla janor hótorar sinta yó bori giyé goi. Ódde mousomi flu biyaram ibá niyáicor rastattí fara de vairasor zoriya de etolla Covid biyaramor nosolor uzu faraibár alamot asé de yíanolla hás kéyal gorá foillé yó bicí tezir sáte fara de woktot elacor sóhulot asór ófan nofadde yíanolla yó akéri sintar hálot óiye buli maincé hoiyé. Fara ókkolore AA ye kabu gorí rakí Bormar ekulti dec-bidecor elaj goríya ókkol góilto nozedde hálotot maincé wokto mozin elaj gorí nofari maincór jan zargói buli yó hoiyé. Flu biyaram ibá cádaron tándittí bera bicí tez ói boc ar morot miyala abasátti biyaram ibá lot faza ar baricá edde cítor moósomot aró bicí fara niyác hañc edde háñccanittí fara de endilla biyaram asé de ítarar seb yato gam bazíle uddúa biyaram fara buli sehétor ham goróiya ókkole hóbordari goijjé buli hoiyé. Baricát óat tákede dengu, meleria de oinno biyaram ókkol Pungnajueng, Cokto, Pokto, Remrit, Ikka, túra gorí óileyo ére elac gorí faijje. Lekin Mongdor uttore AA ye bicí dóro gorí zulumor sáte kabu gorí raikké de etolla sehétor halot aró bicí hóraf ói giyé goi de buli hoiyé. Yián óilde Mongdor Daily News or report. Mongdor Monglagi farat tákede Rohingya ókkolore hátiyari dhái AA ye raitta góror baáre lot faile doóñr cúñço forók sára mara dóra gorá, bondukor bát loi mara, lati mara, thiañ gala, bodzubani estemal gorá, koumi naforot gorí touhín gorá ókkol gorát tákede hóbor faa giyé. Monglagi hálor mukór faárat noiya aiccé dé AA r fóuj ókkol raitta faárat goli Rohingya ókkolore zala fura ókkol gorér, raitor 7 bazer baáre Rohingya ókkol górottí neli nofarér. Fottí raitta AA ye cántiri de dé woktot rastat zaré lot fa taré mara dóra gorí kimot wosul gorát táke buli hoiyé. Gelle Septemboror 3 tarík raitor 7 bazer baade Monglagi farar 60 bosóijja manúic duizon Tibbati mari mosjidot ebadot goittó zadde ére cántiri dedde AA r fóuj ókkole dóri insaniyot sára mara dóra goijjé, lati gúñca mari, yián tuáñrar bañlor decót dilla Tibbati mari kella aiyór, tuáñra bañl ókkolore zendilla mone hoó endilla goijjúm, bordac gorí faille táko, bordac gorí nofaille zogói, añárattí hátiyar asé dé tuáñra hoói fare dé noó, zeéñtte zendilla goittó mone hoó, AA ye gorí fare dé yián tuáñrar demakot golai rakó buli hoói zulum toziya di manúic ei dunúzonore eri diyé. Gelle raite yó mosjidottí neeli wapes górot zargói dé Rohingya sair zonore AA ye soñi gorí dóri Tibbati nomari sur gorí kella aiyér buli hoói mara dóra ókkol goijjé. Ar ítarare AA r fóuj ókkole tuáñra bañl ókkolore mari háñzai felaile honíkkaye hoói nofaribó, hoói failleyó hákikotot aáiyene modot gorí nofaribó, dec bidece boiyannama niyalai perecani zahér goríbou dé etolla bicí huñciyar táko buli hoói domki diyé. Raitor 7 bazer baade aza goré dé Rohingya ókkol Tibbati mari zaileyó zulumor cíkar ó dé endilla Tibbati nomailleyó zulumor cíkar ór. AA ye ziín domki ókkol der iín dec bidecór somacore cunoti dedde, AA ye gorédde hárkot ókkol Rohingyar uore aró bura ó dé koumi domki ekkán hísafe buzí bicí sinta gorá zadde hálot buli Arakanor mamela tadarot gorí nozor raikké dé ekzone hoiyé buli hoiyé. Yián óilde Mongdor Daily News or report. Intekalor hóbor. Mongdor 2 nombor moholla Fuezi Farar mastor janab Bodiur Rohmanor sahebzada janab Nurul Amin hoóde munci 69 bosór boyósot 2025 Septemboror 4 tarík bicíbbare asóror age 2 bazi 45 minitot Bangladecór Koksbazarot Allar hókume intekal formai giyé goi, zibár mogfirotolla duwat yad rakíballa aroz gorá giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di húni hósla afzai goijjó dé yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.